Good morning, madzuka bwanji konse kumene muli. Tikambe kupano za ku Burkina Faso, Mali, Niger. Komano topic yathu kwenikweni tiyeni ifike ku dziko la Burkina Faso. Pali chimene china chake chimene chikuchitika komanso chimene chimachitika pamene anthu ambiri zinthuzo samazikamba. Koma tiyeni ndithu tizikambe kuti tikhalenso tili aware. Tikhale kuzindikira kuti kukuchitika chani. Okay, posachedwa apa pachitika kuti Burkina Faso, Niger komanso Mali ikutulukano mu mgwirizano as a member mu membership ya International Criminal Court ICC. Imenenso ndi ilongosola musadandaule ya. Yes, pali court lina lake pa dziko lapansi pano pali machito kuti International Criminal Court limene lili ndithu chimene limamanga anthu amene achita apanga commit aphwanya malamulo kwambiri, amene apanga zinthu zoti like iwo one tena kuti ani kodi apalamula kwambiri, ali mzimlandu zambiri zoti mpakana even makhoti maiko akanika kuwazenga. Timvani pamenepo maiko akukanika kuwazenga maiko. So chimene chimachitika chonena kuti makhoti amene wawa international international court international limalowerera kena kumuthuja ndi kumanga, akamanga basi iwo ndithu amapitisa kutenda. So ndeti mafuna ndilongosola nkhani pang'ono ndi kenako timvana kuti chikuchitika njani. Okay, chifukwa tisazonele pamwamba zinthu timazidziwa pamwe timangomva kuli ICC, kuli International Criminal Court, Netanyahu akuyenera kuti amangidwe, Putin akuyenera kuti amangidwe, bla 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 zambirimbiri. Chabwino tiyambire pati tiyambire kaye tilowe kaye ku Burkina Faso. Okay, tilowe kaye ku Burkina Faso. Ku Burkina Faso mukudziwa kaleno kuti Ibrahim Traore ananena kuti iwalanza democracy si yathu. Démocratie, on tue des enfants. Democracy. Children are being killed. Democracy. Bombs are being dropped. Women are being killed. People are being killed. Hospitals are being destroyed. Civilians are being killed. Is that what democracy is? They act as if they don't see it. There they are, with their eyes closed. Young Africans must understand that this notion of democracy is false. It is false. Donc, il faut oublier la notion de démocratie. So, mukuona democracy imene kuti phela na chani zambirimbiri. So, izozo anayankhula why. Okay. Burkina Faso atenga dziko licha. Ibrahim Traore atenga dziko licha. Anayamba kuliyendetsa bwinobwino. Okay? So azungu anazamuza Ibrahim Traore kuti mphanga iweyo tikupanga example mphanga nanga si maminerals zonse miyalo sentengo apatali wepanilira sikuti amapanira yenga as a person kuti iye basi kuti ndi Ibrahim Traore watenga ndi zake hayi komano amatenga zinthu zichazo kuti zizithandizira anthu a dziko lake. Okay, mwa iyeyo anthu anamfufuzana zoti alibe like luxury life, alibe mtima choti nditenge zinthu zindilemere ndikhale chanja koma iyeyo amapanga fight hard kuti dziko lake anthu azisangalala. Okay, so iyeyo za corruption no. Okay, koma na akuwesesa even mutha kuona amene apangira zigama zimene amakwera amatani kubwesa zambirimbiri. Okay, koma azungu atiramuza kuti iweyo tikusandusa example ife simungatitayi choncho yayi ifeyo timadalira ku Africa konko kumatenga maminerals matenga zinthu timadalira konko ndiyeyo phaka tikusandusa example. Ndichoyambirira anamtumizira zigawenga zimene zili mu dzina la Chisilamu, Islamist jihadist zigawenga zoti pena so kumadaba kuti kumene
Mukuti zigawenga zimene zizi. Kwa Africa kunoku kulibe makampani opanga zida zimene amapasa ndani nanga ndalama anthu amakhala mutchire mafuta amapeza kuti anthu amene wawa chimachitika nchani tinakulongosani kaye kuti ndazungu azungu ndege ndithu matse kucheko kubwera kucheko you understand kubwera kucheko kuzakumana nawo anthu amene ajawo ndikupanga nawo matiro ino mzungu akaraniko umene koko ndibona ngati kumene kuja kuzipitaje na anthu aku Saudi mwina habibi haya habibi koma hayi kumapita azungu amakarani mwene kuchako sinkhani obisa panopa ndiye khaya amene ali tikhozana kuti ndi mbuli komanso nditsako zitsata zinthu amene angamapangebe accuse kuti amene angamaganizebe kuti gulu lili izizi zachisilamu ndithu ndeti completely ndithu ndi mbuli atha kumalemba mmene amalembera mje chialebiki chanchani muli mose mucha kumayankhula ngati chialebiki ndi chiyankhulo choti akhoza kuyankhula you understand koma these guys mulibe za chisilamu komano ndi pa alipo amene akumapanga sponsor mwina kupata ndege ndikuti amene just watch this video azungu akupita kukana zigawenga zimene zisi kupita kuzipitira konko. So, ngani ndimeneyo. Anyway, Burkina Faso yakhale kuvuti kwambiri makamaka just kwambira Mali, Niger, Burkina Faso nkhani yake ikhuzana ndi kufuna kulimbana ndi zigawenga zimene zimene tu ma Saudis ma Americans anthu aku France anatumizira kuti azilimbana nazo plus zinthu zina nkwadula kuti apa asapange izi choncho. So ngati kuli vuto ku Burkina Faso, okay, ngati kuli vuto sekuti ndi vuto lochoka kwa ngati boma kuti boma likulakwisa izi ndizi no ngati kuli vuto, okay, ngati kuli vuto ndikuti ndilochita kupanga azungu omwe aja kuyesetsabe kuti munthuyo asapite patali dziko lisapite patali. So Burkina Faso nakumana mavuto ambiri zimene mwina media simanena koma Burkina Faso nakumana ikumana soni mavuto. Yes, awesera abanga even abanga matogeti kuchoka mu ndrama zawo osadalira zakunja komabe still ali nkadika moti ikusafalabe. So azungu mwaje atumiza atulankani, you understand, atulankani maona just kufuna kumuyipitsa kuti anthu adale nazo kuti anthu ena asatengere phunziro ena asapangeso zimene panga Ibrahim Traore. So it's like ndi nkhondo ina asapadalira imene pamene Ibrahim Traore anazana zoti okay kuti nkhani liyo jere ndanangona kuti no media muno zachibwana kwambiri zimenezo zausirete tapangeza kena kwa anamba sokulia alikanisa kuchambula alikanisa kutere yes because politics imene kuenda pasipasi, you understand. And how zenga zimene zimene mina CNN ukamba BBC ukamba ndifaza azungu zimene akufuna zimene zicha sama boya kwambela baja banje sama yengeza zoambila za banje timazime zama independent news, you understand ndimvana bene popo chapela. So same thing akufuna anthu ablame Burkina Faso, Niger, Mali pamene yet mavuto sewa amene akupanga cause ndazungu ndesa akufuna zoti iwo aonekere koma afuna akupasani ma example kuti mwaona sanga khale popanda ifetu mwaona sanga khale popanda ifetu ndimene wacha akupangira ndrama nazambiri komano still ndrama zosiza wina mina mwabangira. Anyway, padali pano still akuyeserabe nthu ku Burkina Faso zimzambiri ma factory chenchana akuyeserabe komano takambapo za mavuto amene right koma mavuto amene sosi yake ali sasa akudziwa so ngena zungu akudziwa kuti ndazungu amene akuapasa chipinjo chimene chocho chabwino. Ndinakamba nkhani kuza ndi ICC, International Criminal Court, imene Burkina Faso, Niger, komanso Mali yalemba makata
kuti akutulukamo mukati mamembers eti mu khoti limene limayenda bwanji, mufuna mulimvese khoti limene limayendera. Khoti limeneli khoti limeneli ndilona kuti limamanga anthu amene apanga commit genocide, war crimes. Genocide ngati kupha anthu ambiri, okay, kungopha mtundu wa anthu. Apati example yaikulu tikuidziwa kale panopa, suti soti ngapereso kutali Aisraeli uko akupha anthu akugaza kwambiri, ana ndani UN pano pasalengezaso kuti iyi ndithu ndi genocide, ndithu kupha chigulu cha anthu ambiri, okay, yeah. So ngati mina ali Netanyahu uja ali ndi warrant of arrest, amanja amangidwe akufunika ku ICC. Chabwino Netanyahu akuna anabana ku Ukraine, anapha anthu nayo sakulatanso amangidwe. Anyway, why sakuamanga mpaka napano tidziwe kupang'ono za ICC. ICC ndi bungwe limene la International Criminal Court. Kwa bungwe libe apolisi ndi court itwacha, no polisi, libe asilikali, libe ndende. Iwo amango munthu akantenga akampero simene kuti amangogamula. So zimayenda bwanji iwo aja munthu amayenera kuti akapita ku dziko limene lili members wa ICC, okay, dziko limene lili members wa ICC, sikuti maiko osali ngati mamember a ICC ayi. Pali India si member wa ICC, International Criminal Court. Pali America nini si member ayi. Pana hizo ima balamu ande I think ndemo chakono maiko democracy si member. China si member. I think China ikudzoba nobwino zimakhalekera. So maiko mtingwe zati munthu wapalamula, tingwe zati munthu wapalamula serious crimes, afuna murenge, afuna mugwire. Iye uja kumugwira kwake agwisa ntchito dziko limene lili ngati agwisa ntchito dziko limene lili member, right? Ndi dziko limene lolo ndi limene limamanga munthu uja. Chambe limene dziko limene limamanga munthu gwi ndakugwira, ndamatenga kumpitisana kuti kwa ICC. I think office yao but Netherlands or I'm not sure kumano kumaiko ku Europe kumano office yao amati ku hug anyway whatsoever, yeah, ndikuza nibeno. So akamutenga munthu chomwe kuchako amango kampanga detain, okay, amanga detention basi amkhazika amuzenga mlandu ija basi ikatha akamutina kuti okay iwe kuchacha iwa amachaja samachaja kuti munthu aphedwa ayi, amachaja zaka mali efete kapena life in prison. Nde amakusunga kuti ukapezeka olakwa iwo aja amakusunga kumaiko amene anagwirizana kuti atha kumayika ngati ku maiko ambirimbiri ku Belgium kakuti ku Switzerland ani maiko amene wachizungu anagwirizana kuti kuno kuti thomasunga kwa anthu kuti ndendeza kumene kukoza nde munthu chamba akamuye kuti kumene kucha. So that's why mupeza zozi anthu ambiri sakumangidwa. Why? Chifanizo kuti zimatengera kuti munthu uja apite dziko liti, apite dziko limene lili membala mwa dziko livomere kuti kumanga munthu uja. You understand? So that's what happens. Koma tikangana mu history kwambia 2002 imene zinamba, okay, court number 2002, okay, kuyambitsidwe. Koma tikangana kwambia 2002 kafika pano 2026 tikapanga check amene amangidwa kwambiri ndi anthu aku Africa, Kenya, Uganda, achina the Congo, Central Africa, Sudani, atsogoleri amene mumu ndi amene sepana amamangidwa basi. You understand? Mamangidwa sentence basi. Enawo ayi, Netanyahu ayi, Putin ayi. You understand? Enawo mawarranty amango apasa mawarranty koma samamangidwa koma mpaka examina pakukhangati palimeko nthumwina walo 6 5 ama Africa amene
anthu aku Africa anayamba kuti awana commit serious crimes amenewo ndi amene tu anamangidwa ndi ICC ija ndi imaoneka ngati kuti inangopangira azingomangidwa ma Africans basi. Okay, so kumaso chilungamo kulibe, like why yena kumangidwa wena sakumangidwa, you understand what I mean. Komanso yena so mulibe mene. So Burkina Faso, Niger, Mali yana zoti ichi chinchopanda nzeru, chibungwe ichi chinchopanda nzeru, chikakaka chigulukunyinda ndi akabereka mpepa kuti afuna atulukemo chifukwa iwo aja kudziwa kale kuti at the end of the day chizochitika chani. At the end of the day ICC izabwera ngati sazungu, hey Ibrahim Traore akufunika kwa ICC, International Criminal Court, zinthu zake yana panthu pano pati pakutumizaza gawenga apa topa azikani kopanga government dziko lake. Zonsezi wina amakaona pamwamba poka. News yazungu ikabwera, Jene mona zimina apa Ibrahim Traore makuti akangotenga news imene ja negative feature basi ifalikire. Koma osalowa deep nkono zoti kodi anthu ama struggles wakuchokera kuti. Sizinthu zoti zikuchita kwakanika kuti tatenga koma zikuti kanika ayi. Koma atenga akuyesesa koma akwera zomwe aja achita kuchita kwapangisa zinthu kuti azikani zalephereke. You understand what I mean? So, guys, thank you so much.